Юрий Никитич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу улууска эпидемиологическай быһыы-майгы туһунан кылгастык иһитиннэриэҥ да? Бүгүн күҥҥэ Нам улууһугар коронавирунан ыалдьыбыт киһи суох. Олох бу сибиэһэй бүгүҥҥү дааннайынан үс подозрениелаах киһи баар буолла. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги үөдэйбит нэһилиэгэр эмиэ биир киһи подозрение киирэн инфекционнай балыыһаҕа киирдэ. Бу икки бастакы киһи бастакы анализтарын туттарбыттара, отрицательнай кэлбитэ. Уон хонон баран иккис анализтарын туттарыахтара, ол кэнниттэн үчүгэй буоллахтарына дьиэлэригэр таххахтара. А так ситуация стабильнай, хонтуруолланан олоробут. Оперативный штаб, туһааннаах тэрилтэлэр бэйэлэрин рабочай режимнэринэн үлэлии сылдьаллар. Оттон бу Нам Дьокуускай суола сабыллар диэн кэпсэтии барар турар. Ону туох диэн баһарыҥ этэй? Ити бэҕэһээ быһа бииргэ таххыбытын кэнниттэн итинник сурахтар тарҕаннылар. Мин өйдөтөн өссө биирдэ этэбин, бу ый сүүрбэ сэттэ күнүгэр биһиги Дархаммыт укааһа таххыбыта. Ол укааска олоҕуран мин уураҕым таххыбыта. Бу уураахха этиллэринэн биһиги боростуой дьон-сэргэ гражданнар сырыыларын, улуустар икки ардыларыгар сырыыларын тохтотуохтаахпыт уонна атын хайысхалар бу биһи олохпутун-дьаһахпытын тэрийэр, үлэлэтэр, бэлэмниир ас-үөл аҕалар, тутуу барар, тутуу ыытар тэрилтэлэрэ бары обычно рабочий режимнэринэн үлэлииллэр. Онон ити граница сабылынна диэҥҥэ олох конкретно этэбин биһи улууспутугар граница сабыллыбата. Билигин пост полиция поһа турар, граница кэлэр барар дьоннору бэрэбиэркэлииллэр. Журнал толороллор. Оннуттан именно гражданнар, мээнэ сылдьар гражданнары тохтотуу үлэлэтэ барар. А так этэппитим курдук медицина үлэһиттэрэ, полиция үлэһиттэрэ, продукта товар ылар предпринимателлэр куоракка киирэннэр бэйэлэрин таһаҕастарын таһаараллара, үлэлиир дьоннор үлэлииллэрэ бобуллубат. Убастабыллаах биир дойдулаахтарым, оттон бу бары көрө-билэ сылдьаргыт курдук биһиги республикабытыгар ситуация коронавирус инфекциятын ситуацията кытаанах. Онон сибээстээн бу биһиги Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин бэҕэһээ эппитинэн ыам ыйын 11 күнүгэр дылы бары самоизоляциябытын тутуһуоххайыҥ диэн ыҥырабын. Бэйэ-бэйэбитин харыстыаххайыҥ, оҕолорбут, сиэннэрбит инникилэрин толкуйдуоххайыҥ, аҕам саастаах дьоннорбут доруобуйаларын көрүөххэйиҥ. Дьиэбиттэн тахсар буоллахпытына, олох улахан кыһалҕаҕа продукта маҕаһыыннарыгар эрэ баран кэлэри хааччыйыаххайыҥ. Билигин хас биирдиибититтэн тутулуктаах ыарыы биһиги успутугар киирэрэ киирбэтэ. Уонна биһиги үлэлии сылдьар медиктарбытыгар күүс-көмө буоламмыт дьиэбитигэр олоруоххайыҥ диэн ыҥырабын.